Кюн ашхы болсун, багъалы сабийле, мен Таурухчу Байдыматма. Джангы байрамла бла, джангы джыл бла. Мен сизни кёрмегенли джылдан артыкъ болду, алгъышлайма. Келип заманнга да Аллах сау-эсен, къууанч бла тюбешдирсин. Къууанч бла бир-бирибизге къарап, кюлюп, ышарып тынгыларгъа Аллах буюрсун. Элиме да, джамагъатыма да, барыбызгъа да Аллах саулукъ берсин. Энди мен сизни джокъламагъанлы кёп заман болуп кетди, джылдан артыкъ болду. Энди тынгыларыгъызгъа заманыгъыз бар эсе да, бир таурух айтайым деп эсиме тюшген, балала. Эртде, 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 бек эртделени биринде бир эл болгъанды. Ол элде бир Къарткъуртха, бир Къаратонхан джашагъандыла. Ол элни ичинде аладан къоркъмагъан адам болмагъанды. Ол Къарткъуртха кёрсе бара тургъан адамны аты джыгъылып къалгъанды, ёлюге джетип. Суу ала турса, суу челегини сабы сыннганды. Аллай бир кёзю болгъан, кючлю, киши ийнанмагъанлыкъгъа. Ол Къарткъуртхагъа ол хан джал берип, неме этип, юйюн сакълатып тургъанды ол ханны, алдап, хаман: «Сеннге мынча сабий тууарыкъды, сеннге мынча сабий тууарыкъды, сеннге мен алай этерикме, былай этерикме», — деп, аузу бла любой затны айтып, алдап, ышартып тургъанды ол ханны. Сора хан да кертди деп, элден кишиге анга былай хын къаратыргъа да унамай тургъан. Элни тёречилери джыйылып, тийре джыйылып, муну кетер, не малыбызны, не адамыбызны къоймай къырып бошады деп кюрешгенле. Огъай, джашла, адамла, бу аллай тюлдю, бу элге берекет берип тургъан адамды, кёрюрсюз дегенин айтханды да. Бир кюнлени биринде сора айлана, айлана, айлана бир аламат джаш келгенди. Бузджигит деп аты да, ат бла келгенди ол адам. Алай келсе, ол Къарткъуртханы кёргенди да соргъанды: «Амма, — дегенди, — кюнюнг ашхы болсун. Амма, къалайды джашауунг, ашауунг?» — дегенди. «Да не этерикме, балам, джашауум, ашауумда хатам джокъду, алай болса да, инджилип джашайбыз. Элни аллын кесген суу беш башлы бир эмеген болгъанды да, не рахат суу алалмайды миллет, не ашаялмайды, не джашаялмайды, былай болуп турабыз, ансы башха хатабыз джокъду. Бир-бирибизни да тутабыз, сюебиз, ханыбыз да бек акъыллы адам», — деген. «А ол эмегенигиз къайда джашайды?» — деген. «Ма ары барсанг, суу узунда кёрлюксе», — дегенин айтханла адамла. Сора ол хан ол Къарткъуртханы сёлеше тургъанын кёргенди да: «Эй, — дегенди, — ол мени къонагъым болсун, сен аны аллын алып нек тураса, ол эр кишиди. Аллах аны меннге сынамгъа ийген. Келме къой бери, къалагъа келме къой, келсин. Джыйылыу этейик, миллетибизни джыяйыкъ, оноулашайыкъ. Ол Хызыр Ильясча бир адам келе турады. Аллаху Тагъаланы кесинден буйрукъ болуп келген затды ол бизге. Келме къоюгъуз», — дегенин айтхан. Къууаннганла алайда миллет. Хан алай айтханына, джыйылыу болады деп, эшитмеген эшитгеннге айтып, эшитген да бир-бирин чакъырып, сабий да, уллу да, къарт да бары джыйылгъанла ол арбазгъа, ханны къаласыны аллына. Уллу къарачайча къала дейле, орусча уа анга этаж юйле дерик элле, аллай юй болгъан, къала болгъанды аты. Сора ол къалагъа джыйылгъанла да миллет, ашау-ичиу тебреннген, къонакъгъа дегенин айтып, сёз берейик деп бергенле. «Мен, — дегенди, — джети къолдан, джети сыртдан аууп келе турама, излеп, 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 тюшюмде бир къызны кёргенме да, аны излей чыкъгъанма. Мен да, — дегенди, — алай джарлы тюлме, мен да бир ханны джангыз джашыма», — дегенди ол адам. Тоба, тоба деп сейирсиннгенле, Бузджигитге къарагъанла. Былай къарасала, сыфатлы, ариу чырайлы, бир ариу атылы джаш. Атама алай айтханма: «Былай юйге джыйып турма да мени, атам. Къалай джашайла миллет, не этелле, къалайла? Мен да бир эл-джер кёрюп келейим деп тилегенме да, эркинлик берип ийгенди атам», — деген. «Мен сеннге къайгъы этип турлукъма дегенин айтханма да, энди къайгъы этмезсе деп бир окъ бергенме да, ма муну сыгъып турсанг, сют чыгъып турса, саума, къан чыкъса, ёлгенин билирсе дегенме атама», — деген. Сейирсиннген ол хан, тамаша болгъан. «Мен быллай акъыллы адам, быллай сейир адам кёрмегенме», — дегенин айтханды. Андан айтхан: «Биз, — дегенди, — ашауубуз, джашауубуз небиздегиди. Ма ол адамны миллетибизни артына чыгъып барады. Бир челек суу аллыкъ болсанг, бир адамны бересе. Ол эмеген джутуп ашарча», — дегенди. «Ол сари бек ашайды адамланы», — дегенин айтханла. Къалтырап, титиреп, суугъа баралмайбыз, суусузбуз, инджилебиз дегенле. Да къонакъ болгъанлыкъгъа, меннге кёрге боллукъмуду экен барыргъа ол адам, ол эмегенигизни къатына деген. Игиди да болад, деп, къатынла бек неме этгенле, ай, сеннге Аллах игилик берсин, балабыз, къонагъыбыз, деп эркеленнгенле алайда. Сора джаш шара-шара атына да минип, Ол алгъышда да, ашау-ичиуде да олтуруб кетгенди. Келед джокъ джаш, келед джокъ джаш, келед джокъ. Кече болгъан, кюн болгъан, джаш джокъ. Аны да ашаб къойдула болур деб, ол миллет тюнгюлюб, онгсуз арыб тургъан миллет да, кеслерича сагъышха кетиб тургъанлайларына, ол джаш атыны эки джанына да джюклеб артмакълагъа, ат джер салыннган артмакълагъа джюклеб, ангылагъыз, сабийле, буруннгу артмакъла дегенле алагъа. Алтынын, кюмюшюн джыйыб, эмегенине эриу, къаласына да ие болуб келгенди. Ол инджилиб джашагъанлагъа затха чачарма бу алгъан затымы да дегенин айтыб келгенди. Сора айтханла: «О, сау-эсен келе турад, бу джигит келе турад», — деб. Чынг алгъа гитче сабийчикле, андан тиширыула, зат, къобузлары, харслары аллына чабханла, джашны къууанч тыбырлы болгъанла. Биягъы хан да къууаныб къарагъанды, къалай болдунг, не болдунг деб, чыдамлары джетмей къарагъанла, сейирсиннгенле. Да болуб а не болдум? Бардым, салам алейкум дедим. Ай, итден туугъан, нек кириб келесе мени джериме, мени суума, сен кимсе, адам улу? Адам ийис, пус ийис, адам ийис барды деген, конечно, адам ийис барды деген. Сен мени къонагъым болдунг. Мен да элни немесиме, мен ма бу суу да, бу джер да, бары да, ма ол къала да, ол хан да, ол адамлары бары да меникилелле деген демеген. Энди дегенди, мен Сосуркъа деб болгъанды, Сосуркъаны тенгиме. Аны оюнларын кёб билгенме. Кел, Сосуркъаны оюнларында бир ойнайыкъ. Дуниягъа айтылыб тургъан нарт Сосуркъаны оюнларын бир билейик деб келгенме сеннге. Сен хорласанг, биягъы элинг да, джеринг да, ханынг да сеники. Мен хорласам, къаланг да, ма бу суунг, ненг да меники боллукъ, деб договор этгенди ол джаш. Алай этсе, хо деген. Аны уа эшитгенме, аны оюнларын уа бек неме этеме, кел бир этейик деген. Бир мийик тауну башына чыкъгъанла. Андан къалай эт деген, исси темир таякъланы отда къыздырыб, эмеген беш башын да джерге салыб, къаяны тюбюнден былай къараб тургъанлайына, ол къызыб, отда кюе тургъан темир таягъы ары ичине, ол сёлешген ауузуна джутуб ийгенди ичине. Ой, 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 сууукъсураб тура эм да, бир иги болдум. Бир иги болдум, исси затдан бир иги болдум, деб, джутхан да къойгъан, сау-эсен ёлмеген, аны бла ёллюк деб мурат этсе. Джаш кеси къалтыраяракъ да болгъанды, энди бир немем кетди, бир лагъымым. Экинчи лагъымыма къалай боллукъду экен деб неме этген. Сосуркъа къыш болса, алай этейик, суугъа кириб, сууда ма былай джатыб, иги ашхы джатыб, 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 энди чыкъ, Сосуркъа, деген сагъатда, энди уа бузлады болур сууда деб тургъанлайынга, зыгъыр-зыгъыр деб зыгъырдатыб, сау-эсен чыгъыб къала эди сууну башына деген. Ол оюнну да сюеме деб кетген, биягъы эмеген. Кетсе, джатханды, эки тургъанды, юч сутка тургъанды, эки кече къалгъан. Сора энди бир чыкъ кёр дегенди, ол тауну башындан къараб тургъан бу джигит, ол къонакъ джаш. Алай этсе эмеген, чыкъыр, чыкъыр, чыкъыр деб, башларын зынгырдатыб, бузун чачыб чыгъыб тебреген. Ой, тохта, бир айтырымы унутуб къойгъанма, тохта, тохта, тохта эмеген. Къуру суу тюл эди, анга бичен да ташый эк, бичен ташый эк, бичен бла бирге бузлай эди. Бичен да бузлаб тургъанлай чача эди бузун деген. Да ладно, аны да этейим дегенин айтханды да сакълагъанды ол эмеген. Ол тийреден джашланы барын чакъырыб, джыйыб, миллетни болушдуруб, ташыялгъан адам, гебени болсун, капнасы болгъан, ташыб бузлатханла. Юч кюн бечкеден сора тамам бузлагъан сора. Энди чыкъ дегенле эмегеннге. Алай этсе, ол джукъа джерчиклери чыкъырдаб чыгъыб тебреген. Ол сёлеше билген башы уа иги деменгили бузлагъан. Сора айтхан: «Энди, джаш, — деген, — сен адам улу, нарт, мени хорладынг. Сен менден джигит болдунг, акъыллы болдунг, мен тели болдум. Мени сёлешген башымы, — деген, — тюз къамачыгъынг бла кеселлик тюлсе, мени къаланы ичинде уллу къара кюбюрюм бар, — деген. — Ол кюбюрню ичинде къан бычагъым бар. Чыкъ, къара бычакъ десенг, чыгъарыкъды. Бар да аны алып кел, аны бла кесерсе, заманынг да аз кетерикди. Мен да термилмезме, тынч ёлюме да къалырма», — деген. Сора андан баргъанды ол джаш, айтханыча. Къалагъа барсакъ, бир уллу къала, аны ичинде кирип бери ачса, бир уллу къара кюбюр, ол кюбюрню ичинде «Чыкъ, къара бычакъ» дегенди да, къамасыны къыйыры бла ма былай кюбюрню къыйырчыгъын ёрге кётюрюп, «Чыкъ, къара бычакъ» дегенлей, чартлап чыгъып, ол бычакъ темир багъаналаны кесип-кесип, зуу деп барып джерге тюшген. Ай, анасыны, аман акъыллы, аман обур адам эди бу. Эмеген мени бу бычакъ бойнуму кессе, кеси сау къалыр эди деген кёрейим дегенин айтханды да, баргъанды да. Акъырын, асыры ауурдан тарталмагъан, тутханды да немени. Джыджым такъгъанды бычакъны бойнуна. Аны бла атыны къуйругъуна сюйретип алып баргъанды. немеге, ол эмеген тургъан джерге алып баргъанды да, сора алайда айтхан: «Джашла, къуру кесим, мени бурунум джетерик тюлдю, сакълап тургъан тийре миллетни да, былай келигиз, болушугъуз бычакъны кётюрюрге», — дегенин айтхан. Кётюргенле, бир талай джаш болуп кётюргенле да, ургъанла да къарыулу бычакъ бла. Эмегенни сёлешген башын кесгенле, томургъанла. Сора дагъыда ол сёлеше тургъан сагъатында алай тилегенди да джашха: «Бели бау этерсе, мени къарыуум сеннге кирип къаллыкъды. Мени къара ичегими союп алсанг, белинге чырмарса. Бели бауун чырмагъанча», — деген. «Кессем, бир оноу этерме», — деген джаш, къулагъына да алмагъан къыз джигит. Сойгъанла сора ол эмегенни, къарнын сойгъанла да, айтханыча, ол къара ичегин алгъанла. Элтип, биягъы темир багъаналагъа байлагъанла ол ичегин. Не этерик, не себепден айтхан, муну бир кёрейим дегенин айтып. Барса, ичеги базыкъ темир багъаналаны, базыкъны. Былай тюз темир тюл, базыкъ чырмагъаны бла. Эки багъананы да бычакъдан да дженгил зыф, зыф, зыф деп къасып, бууп, кесип къойгъан темирни, ол ичегиле. Тоба, тоба, тоба. Бу мени экинчи кере да ёлтюрюрге излеген, кёрейим, къыйынлы. Аллах мунга берди ёлюм дегенин айтхан. Ол джаш да башы ишлегенине къууаннган. Ол джашла да къууаннган, миллети да къууаннган. Сора ол къаланы ичине къарасала, бир кюбюрню ичинде алтыны, бир кюбюрде кюмюшю, ол элден тонап алгъаны, алтын сыргъа, алтын джюзюк, бары къуюлуп ол затла. Айтханымча, ол артмакълагъа да джыйып, ол джаш атындан да тюшюп, башындан тартып келген миллетине, ол ханнга, ол къонакъ болгъан джерине, къонакъбайына келсе, тогъуз кече бла тогъуз кюнню къурманлыкъ этгенле ол джашха. Айтханла: «Суугъа да бошладынг бизни, къоркъмай джашаргъа да бошладынг, бек уллу игиликле этдинг. Не зат тилегинг бар эсе, аны берейик», — дейле. «Къыз десенг къыз, сюйсенг юйлен, сюйсенг зат», — дегенле. «Огъай», — дегенди. «Мен энди сизге игилик этдим, юйюме, атама барсам, уялмай хапарымы айтырча болдум. Энтда мен джол кесерге керекме, былайдан ызыма къайтмайма, энтда бу таудан ол бир таугъа ауама, башха элге да. Ол элде да къалай болгъанларын кёрюрге керекме», — дейди. «Джашхы джолгъа бар», — дегенин айталла миллет. Алтынын, кюмюшюн чачханына да сейирсинелле: «Бу къаллай инсан болду, бизге бу игиликни да этип, алтын, кюмюшюн да чачып, энтда джол кесип бара турады», — дегенле. Джолну къыйыры бла бара, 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 аты да арып, кеси да арып, иги ашхам къарангы болгъан. Сора джолда бир немелеге тюбегенле. Тешинип, былай джер джарылгъаннга, къара неме, джер джарылгъаннга, кюрекле бла джамай тургъанларын кёргенле. Тиширыула болгъанла. Бирине артырагъына джетгенле, «Анам, анам», — деген бирине. «Дженгил бала болдунг, ансы мен сеннге этерни билир эм», — деген да эмеген къатын анга, ол джашха. Сора алай этсе, «Дженгил бала болдунг, ансы мен да сеннге этерни билир эм», — деген да эмеген къатын да. Аны бла джарашханла къатын бла ол джаш. «Ма былай, былай, кече тюшюмде кёреме, тюнюмде уа кёрелмейме, не заманда ингир болады деп, ол къызны кёрюрюм келип, былай кёзюм къарайды», — дегенин айтхан. «Эй, — дегенди. — Ол а, — дегенди, — ханны джангыз къызыды, — деген, — кюндюз ингирге дери тюйюшеди, — деген. — Анда бир Къаратон ханны джашын алыргъа излегенле да, 200 аскер келип, аланы барын къырып, джырып, арып джатып турады энди, — деген. — Бирине, эрлайына чунгур къаз да, — деген, — атынгы джый, бир чунгургъа да, — деген, — кесинг кир да, кёзюу-кёзюу чунгурлагъа, неме эт, секирип тур. Сора ол сагъатда къыз, джукълап тургъан къыз ачыуланып чыгъарыкъ да, — дегенди, — ол кишнеген атын, — дегенди. — Джашхы тюерикди. Тюйсе, тулпар ачыуланып, экинчи кере сени кёргенликге кишнемей къоярыкъды. Ол сагъатда сен къызны табарыкъса, — дегенди, — ол къарт къатынчыкъ. А сразу ийип а къойма, залим кючлю къызды, огъурсуз къызды. Не ант этгенине да ийнанмазса, Хамайылымы джаны ючюн, къара атымы джаны ючюн десе, ол сагъатда иерсе къызны», — дегенин айтханла. Эрлайына ол джигит джаш, бу джигит атдан тюшгенди, эки чунгур къазгъанды, эки чунгургъа бирин атын джыйгъан, бири кеси секирип тебреген. Сора андан ол къаты джукълап тургъан ол арыгъан, ол ариу къыз, ханны къызы чыгъып къарагъанды. Къаланы башындан чырт джукъ кёрмеген, кетгенди ызына, джатып рахат джукъларгъа. Дагъыда этгенди, экинчи кере да кишнегенди ат. Биягъы джаш чынгап-чынгап бугъуннган. «Сен а не бюгюн, не тынгысыз этдинг мени, не болду сеннге, тулпар?» — дегенин айтып, атын иги ашхы тюйген, чыгъып къараса, уа киши кёрмейди да, бугъунуп тургъан не атны кёрмейди, не джашны кёрмейди. Андан аты ачыуланады, акъ кёмюклери келгинчи тюеди къыз. Киреди аны бла ичине. Алай этсе, ол къатын, эмеген къатын юретгенча, эрлайына атыны джюгенинден тутуп, башындан тутуп баргъанда, акъырын, акъырын, акъырын рахат къалагъа барса, бир ариу къара ат эшик аллында базда, джым-джым джылтырап. Ары эшикни ачып къараса, Алтын чачы да полгъа тёнгереп, ол къыз, былай ювукъ къыз, ол тюшюнде кёрюп тургъан къыз. Хурулдап джукълап тура. Андан джабышханды алайда. Чач, къалайгъа хорларгъа билмеген. Ол узун чачны белиме бир къысайым дегенди да, белине чырмагъан, ма бу базыкъ билеклерине чырмагъан джаш кесини. Бир заманда чачы ачыгъанда къыз, ханны къызы уяннган. Хай, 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 къайдан чыкъгъан джетмезлик, къайдан чыкъдынг сен, а? Кючден къутулгъан эм мен, 200 аскерни да къырып, ханны джашын да ёлтюрюп, кючден джыйылгъан эм юйюме, сен а къайдан чыкъдынг, белах, дегенди да. Да мен да Аллах буюруп, ма былай, былай, джети кече бла джети кюнню сени тюшюмде кёрюп, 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 чыдаялмай, джангыз атама да джылагъан да этип, эркинлик да берип, былай келгенме. Джазыуум, джулдузум да сен деп, мен сенсиз туралмай келгенме, дегенди ол къызгъа. Ий, айтханынгы этерме, ий, деп кюрешди. Огъай, ант этмесенг, эрип тюлме. Хамайылымы ханы ючюн, къара атымы джаны ючюн десенг, ол сагъатда иерме ансыз, дегенин айтхан. Ай, сеннге аны юретгеннге ант джетсин, огъесе, дегенин айтхан, джылагъан да этгенди. Хамайылымы ханы ючюн, къара атымы джаны ючюн дегенди да, андан сора ол джашны ийгенди. Дагъыда асыры джюрексиннгенден джашны ийгенликге, дынг деп былай тебергени бла барып къабыргъагъа тийгенди джаш. Былай иги къарыулу къыз болгъанды, онглу къыз, сора къоркъгъан джанына. Сора айтхан: «Сен тюзюн ангыла, иги къыз, — деген. — Мен сеннге не аманлыкъ излеп, не селеке этерге деп келмегенме, не харамлыгъым джокъду. Ёмюрюме джан джёнгер, джашау джёнгер этерге деп тилеп, Аллахдан да тилек этип, хар кёрген джолоучума да сени соруп, атынгы излеп, алай келгенме. Ма быллай, быллай къыйынлыкъла да кёрюп, элге джетип, инджилген адамлагъа да, эмегенни да ёлтюрюп, ма былай келе турама. Элде хоншуларыбыз да къызларын теджейле, сен онглу адам, аманлыгъынг джокъ, заранынг джокъ, гудунг джокъ, хаулелигинг джокъ, сени уа киеу этерик эдик деп, бек кёп хоншу тиширыу да айтхан элле, алай Аллах сени джазыу этип, меннге берип келе турама», — деген. «Энди алай эсе, — дегенди. — Эшитгенлей, ханны атасы джетерик, — дегенди. — Эки атны да ары джыяйыкъ да, кирис салайыкъ, базгъа бир тынчаяйыкъ», — дегенин айтханла. «Сен тынчай, — деген, — мен ишлемей тураллыкъ тюлме, мен ишге джюрюйюм», — дегенди ол джаш. «Къайры ишге джюрюрюксе?» — деген. «Да ол къазауатда ол джолла, ол затла, чачылып тургъан джолланы, затны ишлери, мен да ишге джюрюрме», — деген. Айтханыча, джаш ишге кетген, къыз юйде къалгъан. Къыз юйде къалып тургъанлай, ингирде джаш ишден келсе, не тапханын алып, сатыу этип, алыу этип келген. Къыз да ышарып, кюлюп, къууанч тыбырлы болуп, ол джашны да сюйюп, былай джашап тебирегенлей, ол къан джаугъан къартушха къатын эшитип келип къалгъанды ол. Аманлыкъчы къатын да, къартушха деген ол аманлыкъ излеген адамгъа. «Сени да, бу джигит сени сюйсе, сеннге джаны къайда болгъанын да айтырыкъ эди. Къаллай бир сюйгенин да айтырыкъ эди», — деген. Сора ол къатыннга айтхан къыз: «Ол мени сюймесе, джангыз атасын да, анасын да къоюп келлик тюл эди. Джети элден, джети къолдан ауп келген, мени сюеди», — деген. «Сюйсе, алай сор, — деген. — Джанынг къалайдады де да сор анга», — деген ол джашха. Сора келгенди ишден, биягъы шуурун да этип, несин да этип, юйюн да джыйып, къызчыкъ да джарашып, алай джашап тургъанлай. Джаш да къууанып, «Ары ал сумкаларымы», — дегенин айтхан, сумкасын, башын келтирген саугъаларын да алып, алай салгъанлай. Сора: «Былай келгенлей сор, ол арып келгени бла джунчуп айтып къойса уа, созуп турсанг, айтырыкъ тюлдю ол», — деген. Сора соргъан. «Бир зат сорайым эй мен сеннге», — деген. «Сор, эки зат да сор», — деп ышаргъан джаш. Алай ышарса: «Сен мени сюемисе?» — деген. «Сюймесем, телчик, атам, анам атып, элим, джерим къоюп ма айланырыкъма? Мен сени сюйюп келгенме. Тилеп, Аллахдан тюшюме тюшюп, джазыуум болуп деп айланнганма, сени кёргенли, къанатла битип, мен эшге да джюрюйме, эшими да эшеме, ашымы да ашайма, джукълагъан да этеме, джандетге кирип да къалгъанма, асыры къууаннгандан», — деген. Алай айтханды да кетгенди ишге. Я, къартху экинчи кюн келген. «Не айтды, не айтды, не айтды, эр кишинг не айтды?» — деп кукаланнганды. «Айтып а не айтды, сюеме деди. Былай этди, ачхасын келтирип береди. Ашарыкъ, кийим, хар затны келтиреди, ишден келсе эркелетеди, атлагъа къарай, суу ичиреди. Мен да юйге къарайма», — деген. «Ол къарагъан, къарагъан тюлдю, джанын сор энтда», — деген. «Ючюнчю кере да джанын сор», — деген. Ючюнчю кере ол вообще былай келсе, джашха кёпген, ёпкелеген, къарагъан да этмеген, сёлешген да этмеген къыз ишден келсе. «Не болгъан, джаным, не болгъан?» — деп соргъан джаш. «Да болуп а не болгъан? Сен мени сюйсенг, сени джанынг къайда болгъанын айтырыкъ эдинг», — деген. «Да мени джаным а къайда боллукъ?» — деген. «Мени ма бу Алтын кекелни онг джанына этсенг, ачылгъан этед деген, онг джанына. Сол джанына этсенг, джабылгъан этед деген. Аны ичинде бир къара джюлгюччюк олду мени джаным деген. Аха. Энди къыз алайда къууаннган, чабышхан, тёгерегине ашатхан, ичирген джашха, ашау-ичиу этгенди. Джаш тынчайгъанды, эртден бла биягъы ишге кетсе, я, Къарткъуртха чабып келген. Не айтды, не айтды, не айтды? Эр кишинг не айтды деген. Да былай, былай айтды. Кекелими онг джанына этсенг ачылады, сол джанына этсенг джабылады, аны ичинде къара джюлгюччюк барды, олду мени джаным деп ишге кетди. Ашайбыз, джашайбыз, нормально турабыз деген. Энди сюйгенин билдим деген. Аны бла кетген къатын. Бу джарлы къыз а джукъ не ангыламайды, ол къатын аманлыкъчы зат болгъанын, юйюне ийип турады. Сора ол джаш машинадан тюшюп, ол ишден юйюне келлик джолчукъну сакълагъан барып Къарткъуртха къатын. Джолунг болсун, джашым, деген, сау бол, амма, деген. Не этип тураса, амма, былайда, деп соргъанды немеге, Къарткъуртхачыкъгъа. Да не этейим, джашым, деген. Кири джерим джокъ, бары джерим джокъ, юйюм джокъ, адамым джокъ. Эшик артында сибиртки орнуна турур эм, джумушчу болур эм, къатынынга къарар эм, юйюнге джарар эм, деген. Алай айтса, кел, ол да кеси эригип турады, анам. Элтейим, ашарыбыз бар, киерибиз бар, деп, къатынын алгъанды да, келгенди да къалгъанды юйюне джаш. Ол тиширыу онгсума, неге алып келдинг муну, деген. Былай келип соруп тургъан зат деп айтмагъан, джашыргъанды андан. Андан тебреген, суу алып, полун джууп, сауутун джууп, ол къызгъа джумуш этип, алай бла, былай немеге кирип, кесин ышанмакълыкъгъа кирип, адамлыкъгъа санатып, бир ыйыкъчыкъ джашагъан. Сора ол ыйыкъдан сора ишек болмазла деген сагъатда сабийле айтханды. Энди, дегенди, бу джигит келсе, экибиз да барып, бир ойнарбыз, бир сатыу-алыу да этербиз, ол сыртха да бир къарарбыз. Ол юйде выходной болгъан кюн, деген. Болсун, мен да эригип турама юйде. Сени уа анасына санайды, сени бла уа эрикди мен, деген къыз. Тюбюн айтханды, барын айтханды. Тахсасын берген, короче. Сора къыз кийине къалгъанды, къатын кетгенди немеге. Сыртха къарап келейим деп алдап кетгенди да. Ол таш эшик бла тёгерек айланып келип, таш эшикни табып кирип, ол джукълап тургъан джашны эрлай ары ачып, онг джанын этип ачып, ичинде къара джюлгюччюкню да алып, сол джанын этип джабып къатын. Къыз да кийинип бошап, энди барайыкъ дерге, джюлгюччюкню алып, урлап къачып кетгенди. Суудан ётюп, тенгизге минер джерде, тенгизге минер джеринде. Энди бу джюлгюччюк лишний боллукъду, бу джигитни джаны болгъанлыкъгъа деп, аны да тенгизге атып, суугъа. Ох, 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 ох. Суугъа атып кетип къалгъан, минип тенгизге баргъанды да ол. Джашын алалмай, хорлаялмай тургъан къызны. Бу джигитни ёлтюрюп келеме, хахай, дегенди да, ханны джашына келтирирге аскер келгенди, къызны алгъанла, эки атын алгъанла, алайда джюклегенле, тенгизге мингенле, къайыкъгъа минип ары, ол джанына, сууну ол джанына ётгенле, ол Къарткъуртха къатынны да ол хан, ол иги джора этип тургъан хан, лауданнга, къатапагъа, неге чырмап, уллу бешик этип, аны эки джанындан эки къуру тебретип, Къарткъуртханы тёшемешелеге бёлегенле. Ол тёшемеше деген чырмалгъан затха айтады, тюбю да джумушакъ орун болуп. Алайда сора той-оюн болгъанды, зат болгъан, къыз джылагъан, джарылгъан, джаш ёлюп тура, джукъ да джокъ. Кюнлени биринде ол джашны, бу джигитни атасы сыкъса немени, огъун, ол джашы къоюп кетген окъну. Сют чыгъып тургъан, бир кюн а къан чыкъгъанды да къалгъанды. Ай, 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 къан джауду, къатын. Джашыбыз къуруду, бу джигитге бюгюн къан чыкъгъанды, къалай этеме деген, кесини аскери болгъанды. Аскерин барын излерге ийген сора хан. Барыгъыз, излегиз джашымы ёлюгюн, ёлген эсе ёлюгюн, сау эсе саулугъун келтирирсиз. Джангыз баламы тапхынчы мен джашаяллыкъ тюлме дегенин айтханды да. Кетгенди миллет, аякъ юсюнде джюрюген эр киши адамла бары кетгенле излерге. Излей сора ол келип эмегенни ёлтюрген элине келгенле. Сау-эсен бизге да ол къызны излейме деп кетген эди, бизге да кёп игилик этген эди деп, ол элде ёрге тургъанла, къозгъалгъанла, бары къыйналгъанла джашны игилигине. Ол джангыз баланы излейик барыбыз да деп айтханча, ол къыз болгъан элге баргъанла. Ол къыз болгъан элге барсала, бир ёксюз къызчыкъ эки къумгъан бла суу ала тургъанды Къара сууда. Сора соргъанла: «Дунияда быллай, быллай, быллай аты бла келип, быллай ариу къыз болуп, алгъан, былай кетген, аллай джукъ эшитгенмисе?» — деген. «Мен билеме, айна, ол къалада тура элле. Мен да алайда ёксюзем. хоншу болуп джашай эм. Бир къартуху келип ёлтюргенди да бу джигитни, къызын алып кетгенле, быллай-быллай ханны джашына. Анда сууну джанында ол элде джашайла деп кёргюзтгенди ол къызчыкъ. Алай этсе, сора келип къарасала, къаланы ичинде Бузджигит джата, ёлюп. Башын бери ачсала, биягъы кекелни. Ичинде жюлгюч жокъ, сол жанын этселе, тура. Энди айтханла: «Барып ханны ёлтюрюп айланнгандан хайыр жокъду, алгъа жашны жанын излерге керекбиз, жанын излейик», — дегенле да. Тебирегенле излеп, кими суугъа жайылгъан, кими кёкге, кими жерге, кими хансха излеп тебирегенле. Сора бир асхакъ киши суугъа жюзерге уста болгъанды, ол айтхан: «Мен не болсам да суу бла боллукъма, суу жанын барайым мен. А сиз а, хар ким кесигизча, чегетге уста чегетде излегиз, кырдыкга уста кырдыкда, топуракъны ангылагъан топуракъда излейсиз. Ол жюлгюччюкню излеп тапмасакъ, бизге жол жокъ», — дегенле. Излей, излей, излей баргъанды, ол киши арыгъан да этгенди. Сора сууну жанында алай олтуруп тургъанлайына бир балыкъны кёргенди. «Балыкъ, — деген. — Не?» — деген. «Кёзюнг сокъур нек болгъанды?» — деген. «Кёзюм сокъур а нек болгъанды?» — деген. «Бир къатын чабып бара тургъанлай, мен да ма алай жюзе тургъанлайыма, бир жюлгюччюкню атып ийди да, келип кёзюме тийди. Кёзюмю алды да къойду жюлгюччюк», — деген. «Мен да ачыуландым да, ичиме жутдум да ийдим аны», — деген. «Къайдан аман болуп тураса, харип балыкъ, бери бир чыкъ, жолгъа бир чыкъ. Бир къарайым, башынгдан да бир салайым», — дегенин айтханды да. «Керти да мени сюйюп этеди ол кишичик», — дегенди да, балыкъ бери чыкъгъанды жолгъа. Ол киши тутханды да, нериу башын сылагъанды, балыкъ деп чабакъны атыды ол, уллу чабакъны. Кёзюнден да сылагъанды да, къолунда бычагъын кёргюзтмейин, ариучукъ балыкъны къарнын жарып къараса, ичинде къара жюлгюччюк, къалай жутхан эсе алай, эримей, чиримей тура. «Энди Аллах берди меннге», — дегенин айтханды да, къууанч тыбырлы болуп, кёрген адамларын барын чакъыргъанды, барын жыйгъанды. Айтханды: «Аллах берди бизге игилик, келигиз бери. Кетдик къалагъа», — дегенин айтып, баргъанла жыйылып, миллет аякъ юсюнде тургъан, бары къууанч тыбырлы болуп барсала, Бузжигит башын ачып салгъанлайларына: «Не аман татлы жукълагъанма, кёп жукълагъанма мен, жамагъат», — деп ёрге турса, игит да кёп жукълайса, сени тиширыуунгу алып кетип, былай-былай Къарткъуртха анам деп алгъанынг, былай этип, кёзюнг сокъур болуп, балыкъны былай кёрюп, деп, болгъанны хапарын айтханла. «Энди, — дегенди, — Аллах игилик берсин барыгъызгъа да, — деген. — Сиз энди мени сау этдигиз, башыгъызгъа бошсуз, барыгъыз юйге», — деген. «Къызны аллыкъ кесимме, алгъан да кесиме, этген ошибкамы кесим орнума салыма, этген халатымы. Барыгъыз энди, атама да айтыгъыз, саулугъуму билдиригиз. Мен къызны тапханлайыма алып барыма келинин атамы юйюне», — дегенди ол жаш. Биягъыла ашхы деп къууанып, анга ышанып, ийнанып кетгенле ол миллети излеген адамла. Жаш да акъырын-акъырын бир эски чепкенни да юсюне кийип, башына да бир эски тери бёркню да къаплап, сыртына да бир артмакъ маталлы бир хызенни да сыртына атып, къызны излерге жайылгъанды. Барса, биягъы Къарасууда къызчыкъгъа тюбегенди. Эки уллу къумгъан. Бир къумгъан толуп, экинчиси толмай тура. А сора къызчыкъ бир-бирде жырлай, бир-бирде жылагъан этген. «Къызчыкъ, — дегенди ол Бузжигит, — бир къарасам, жырлайса, — деген, — бир къарасам а, жылагъан этесе. Нек этесе алай? Не къыйынлыгъынг болгъан сени?» — деп соргъан. «Бузжигит сау деселе, сау болгъанды деселе, асыры къууаннгандан жырлайма, — деген. — Бузжигит ёлгенди деселе уа, жылайма», — деген. «Ыхы, — деген. — Ол элде келинчикге суу ташыйма, — деген. — Ол келинчикге къарайма мен, ханны келинчигине», — деген. «Энди, — деген, — аны бетин, къолун не бла жуудураса сен?» — деген. «Ма бу къумгъан бла», — деген. Ол къумгъанны соргъанында, бир суу ичейим деп алгъанды да, ол къумгъандан суу ичген, сюммегинден къумгъанны суу ичгенди да. Сора къолунда жюзюгю болгъанды, алтын жюзюк, къыз берген жюзюкню къумгъанны башындан дынг деп ичине тыкъгъанды. Къызчыкъгъа юретген: «Къызчыкъ, — деген, — ол келининге, — деген, — суу къуйгъан сагъатда азчыкъ-азчыкъ къуй да, — деген. — Ий, жанынгдан юздюнг бу сууну, къуй бери, неге аяйса, — деген, — сагъатда шоп деп къуй да къолуна, къач да кет, артдан айтханынг келип меннге айтырса», — деген. «Хо», — деген. Къызчыкъ кетгенди, ол кюн къалгъан. Баргъанды, сууну алып, ол келинчикни бетин жуудургъан, къолун жуудургъанды, азчыкъ-азчыкъ къуйгъанды, ол жаш юретгенча этгенди, Бузжигит юретгенча. «Неге этесе былай?» — деп соргъан. Сора «Жанынгдан юздюнг, къуй» дегенлей, шоп деп артына дери къумгъанны къуюп, къызны къол аязына къуюп, къачып эшикге чыгъып кетген. Бир заманда жылтырап къызны жюзюгю къолунда кёргенди да, эс жыйгъан, жашны сау болгъанын ангылагъан къыз. Сора соргъан: «Былай кел, къызчыкъ, урушурукъ тюлме, былай кел, иги къызса сен», — деп соргъан. «Сени ким кёрген эди бюгюн, кимге тюбеген эдинг?» — деген. «Меннге уа бир садакъачы, келген эди суу ызына. Сыртында да мешогу бла суу ичди къумгъандан. И кетди аны бла, деген. Энди кёрсенг аны, ингирде кеч кел деб алай айтырса, деген ол садакъачыгъа, къызчыкъгъа. Игит да, айтама деб, эртденб-эртде эки къумгъанны да алыб, чабыб баргъан суугъа къызчыкъ. Барса, ол биягъы киши да алай олтуруб, аны сакълаб тура. Не болдунг, къызчыкъ, деб соргъан. Былай-былай къуйдум, былай-былай къуйдум. Ингирде кеч келир, адам аякъ тыннгандан сора кел деген, дейди. Ингир болгъунчу ары эте, бери эте, заманын кетериб тургъанды. Ингир къаты къарангыда джаш баргъан сора къалагъа кириб барса, ханны джашы алай джата, къыз берлакъда джата. Ол атла уа къычырыкъ-сыйыт, базда киши къатларына баралмай алай тура. Сора алайда келгенин кёргенле джумушчулары, къуллары ханны бу джигитни. Дунияда, дегенди, юйюм джокъ, кюнюм джокъ, иш излей эм. Не атларыгъызгъа къарар эм, не бокъларын къырыр эм, не бир зат этер эм, мени бир джалчы этиб алмазмы эгиз, деген. Атам, былай излейди, деб, барыб бир джашы ханнга хапар айтхан. Алыгъыз ант джетмегенни, къарына да къарагъыз. Ол кишиге къаратмай тургъан атла не урурла, не соярла. Аланы тюбюн да бир къырсын, къарасын, дегенле. Алгъа джукъ ашатханла, джукъ да ашагъан, барса, кесини аты биринчи таныгъан, къызны аты да таныгъан, кишнегенле ариу. Къырса да джукъ этмегенле, тутса да джукъ этмегенле, суу ичирген да, аш салгъан, ол телиле ангыламагъанла аны. Атланы оруннга джыйгъан да, ингир кеч болгъанды, къарангы болгъанды. Къыз айтханча джукълайды дуния, ауур-саусуз. Къыз эрлай ёрге тургъанды да, къама бла ол ханны джашыны богъурдагъын да алай этгенди. А джаш да, бу джигит, ол аны алдагъан, аны ёлтюрген Къарткъуртханы баргъанды да, биринчи тёшемешеде къама бла биринчи аны бойнун кесгенди. Андан сора къалгъан аскерни барын къама бла къырыб чыгъыб къалгъанла къыз бла джаш. Тангнга дери бошаб. Къуру ол къызчыкъны къойгъанла, сау-эсен, ол къумгъанла ташыучучукъну. Биргелерине алгъанла аны да. Сора къыз айтхан джашха: «Мындамы къалабыз, юйюбюзгеми кетебиз, къалай этебиз?» — деген. «Мында къалыб не барды бу мурдарлада, кесибизни къалабызгъа кетейик», — дегенле да экинчи кюнюнде. Ариу хар затларын да алгъанла. Алалгъан ырысхыларын, бизге джарар дегенин да джыйгъанла, ханны алтынын, кюмюшюн да къырыб бошаб, артына чыгъыб, ол къызчыкъны да миндириб, акъырын, акъырын, акъырын атла бла кеслерини юйлерине, къалаларына баргъанла. Сора андан къыз акъыллы къыз болгъан. Энди биз былай этиб тургъанлыкъгъа, не атанг болгъан джерге кёчейик, не атанг-анангы бу хазыр ырысхыгъа бери келтирейик, деген. Сен айтханны этейик, къалай разы эсенг, дегенин айтханла да. Адам ийселе хан, сиз бери келиб айланмагъыз юреннген, джашагъан джеригизден. Мен малымы да, неми да миллетиме къояйым да, тиширыуум да, кесим да сизге барыб къалайыкъ, дегенле да. Кёчюб келгенле джашха, къызгъа келинчиклерин да джаратханла, ийнакъ-къучакъ болгъанла, тогъуз кече бла тогъуз кюнню къурманлыкъ этгенле, аш-суу этгенле, ойнагъанла, кюлгенле. Ол элге да хан керек болгъан, бу джигитни да элге хан этгенле, тийре джыйылыб. Ол къызчыкъ да алагъа къыз болгъан. Тогъуз сабийлери болгъан да, ашау-ичиу этиб, къартлыкъгъа дери джашаб къалгъанла. Аны кёрмегенибизча, Аллах, ауруу-талау кёрмей къалайыкъ. Амин, Аллах. Амин.